Ffactor cyffredin mwyaf dau rif yw'r rhif mwyaf sy'n ffactor o'r ddau rif, neu os hoffech chi yn rhannu fewn i'r ddau rif. Ar y llaw arall, Lluosrif Cyffredin Lleiaf dau rif yw'r rhif lleiaf sydd yn lluosrif o'r ddau rif, neu yn habl y ddau rif. Nawr fel enghraifft, gadewch chi'n ystyried beth yw ffactor cyffredin mwyaf a Lluosrif Cyffredin Lleiaf 24 a 36. Nawr, na i ddangos dau ddull gwahanol o wneud hyn, a mae'r dull cyntaf yn dull sydd yn dda iawn os ydych rhifau ydych chi'n ystyried yn rhai eitha mawr. Mae beth sy'n rhaid chi'n gwneud yn y dull yma gyntaf ydy llunio coeden ffactorau ar gyfer y ddau rif o dan sylw. Felly fan hyn, 24 a 36. Felly na i feddwl amdan ffordd o hollti 24, sydd yn ni 2 llos 12. Wedyn mae 12 yn 3 llos 4, 3 yn y rif cysefin, mae 4 yn 2 llos 2. Felly, fel lluoswm i ffactorau cysefin, mae 24 yn 2 llos 2 llos 2 llos 3, mewn trefn o'r lleiaf i'r mwyaf. Debyg iawn ar gyfer 36, na i hollti o sut fel 2 llos 18 efallai. Wedyn mae 18 yn 3 llos 6, a wedyn mae 6 yn 2 llos 3. Ac felly mae 36 fel lluoswm i ffactorau cysefin yn 2 llos 2 llos 3 llos 3. Nawr y cam nesaf ar ôl chi gael y lluoswm ffactorau cysefin ydy llunio diagram ar gyfer y ffactorau cysefin. Nawr, dwi wedi paratoi diagram fach yn hyn. Na i adael i'r cylch ar ochr chwith gynrychioli ffactorau cysefin 24 ac eith y cylch yma gynrychioli ffactorau cysefin 36. A beth ydych chi'n gwneud yn y croes toriad yn y canol, ydych chi'n sgwennu yr rhifau sydd yn ymddangos yn y ddwy restr. Felly beth sydd yn gyffredin ydych chi beth ydych chi'n chwilio amdan. Nawr dwi'n gweld rhif 2 sydd yn ymddangos ar ochr chwith ar ochr dde, felly mae hwnna'n mynd yn y canol. Mae yna rhif 2 arall sydd yn gyffredin, felly mae hwnna hefyd yn mynd yn y canol. A mae yna 3 sydd yn gyffredin, felly mae hwnna hefyd yn mynd yn y canol. Does na ddim rhif arall sydd yn gyffredin i'r ochr chwith ac i'r ochr dde. Nawr, ar gyfer 24 rwan, dwi heb ystyried y 2 yma, felly mae'r 2 yma angen mynd i fewn yn y cylch, ond dim yn y canol. Ac ar gyfer 36, mae yna 3 fan hyn dwi heb ystyried, felly mae'r 3 angen mynd yn y cylch yma, ond eto nid yn y canol. Unwaith wedyn, y gynnychu'r diagram wedi cael ei gwblhau, mi fedrwch chi wedyn weithio allan y ffactor cyffredin mwyaf a'r Lluosrif Cyffredin Lleiaf. Nawr, y ffactor cyffredin mwyaf, rhaid ystyried pob un rhif fan hyn sydd yn y croes toriad yn y canol, a mae rhaid ni luosi hein efo'i gilydd. Felly, y swm i ffeindio'r ffactor cyffredin mwyaf ydy 2 llos 2 llos 3, na mae 2 llos 2 yn 4, mae 4 llos 3 yn 12. Felly, 12 ydy'r rhif mwyaf sydd yn rhannu fewn i 24 ac i 36. Y Lluosrif Cyffredin Lleiaf ar y llaw arall, dyn ni angen ystyried pob un rhif sy'n ymddangos yn y diagram ac ystyried pob un o hein. A lluosi pob un o hein. Felly 2, lluosi 2, lluosi 2, lluosi 3, a lluosi fo 3 fan hyn. Nawr, i weithio allan y swm yma, na cofiwch fod y rhifau yn y cylch yma i gyd yn cynrychioli 24, felly mae 2, lluosi 2, lluosi 2, lluosi 3 yn 24. Dyn ni'n gweld hynny hefyd yn fan hyn. Felly beth sydd gennym ni mewn gwirionedd ydy 24 yn fan hyn, lluosi fo 3. A wedyn weithio hwnna allan yn y pen, mae hwnna'n 72, neu efallai sa'ch chi gallu gwneud 24 lluosi fo 3 ar ochr fan hyn, 4, 3 yn 12, 2 lluosi 3 yn 6, ac 1 yn 7, felly 72 unwaith eto. Felly 72 ydy'r rhif lleiaf sydd yn tabl 24 ac hefyd yn tabl 36. Nawr, mae yna ail ddull o weithio allan y ddau beth yma. Mae'r ail ddull yma yn gweithio yn rhaid da os ydy'r rhifau ydych chi'n ystyried yn eitha bach. Dyw ddim gystal os ydy'r rhifau ydych chi'n ystyried yn fawr. Na beth ydych chi'n gwneud yn gyntaf yn yr ail ddull yma ydy'r rhestru ffactorau y ddau rhif. Felly, i weithio allan ffactorau rhif, be ydych chi'n gwneud ydy ydych chi'n sgwennu symau lluosi sydd yn gwneud y rhif o dan sylw. Felly, wneud 24, mae gen i 1 24, 2 12, 3 lluosi 8, neu 4 lluosi 6,
dim byd arall. Felly, fydych chi wedyn restru ffactorau 24, arfer dda sgwennu nhw o'r lleiaf i'r mwyaf, fan hyn, 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24 ydy'r ffactorau. Yn debyg iawn ar gyfer 36, sef ydy'n ei 36. Wel, mae o'n 1,36, mae o'n 2 lluos 18, mae o'n 3 lluos 12, mae o'n 4 lluos 9, a mae o'n 6 lluos 6. Felly, ffactorau 36, eto o'r lleiaf i'r mwyaf, yw 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 a 36. Nawr, y ffactor cyffredin mwyaf ydy yr rhif mwyaf yn hyn, y ffactor mwyaf sy'n ymddangos yn y ddwy restr, felly yn yr ochr chwith ac ar yr ochr dde. Nawr, be ydy'r rhif mwyaf sy'n ymddangos yn y ddwy restr? Nawr, dwi'n gweld 6 yn ymddangos yn y ddwy restr, ond mae'n rhywbeth mwy sydd yn gweithio. Mae 12 yn ymddangos yn y ddwy restr, ond dim byd mwy na 12. Ac felly o hynny, dyn ni gallu casglu mae ffactor cyffredin mwyaf 24 a 36 yw 12. 12 ydy'r ffactor cyffredin mwyaf, yr rhif mwyaf sy'n rhannu fewn i 24 ac i 36. Ar y llaw arall, os dyn ni eisiau gweithio allan lluosrif cyffredin lleiaf, y dau rhif, dyn ni angen sgwennu allan lluosrifau 24, neu tabl 24. Felly, 1, 24 yn 24, 2, 24, dwbl 24 yn 48. A wedyn fydych chi adio 24 bob tro efallai, adio 20, 68, adio 4, 72, adio 20, 92, adio 4, 96, ac yn y blaen. So chi'n cael rhestr o ffactorau fel yma. Nawr, gwneud yr un fath ar gyfer lluosrifau 36, a beth ydych chi'n chwilio amdano ydy'r rhif lleiaf sydd yn ymddangos yn y ddwy restr. Nawr, tabl 36, 1, 36 yn 36. Nawr, mae 2, 36, dwbl 36 yn 72. A rwan, gai stopio, oherwydd dwi wedi gweld rhif 72 sydd yn ymddangos yn y ddwy restr. Hwn felly ydy'r lluosrif cyffredin lleiaf ar gyfer 24 a 36. Hwn ydy'r rhif lleiaf sydd yn ymddangos yn tabl 24 ac yn tabl 36. Felly, fel casgliad, lluosrif cyffredin lleiaf, y ddau rhif o dan sylw, 24 a 36 yw y rhif 72. Rhowch chi gynnig arni nawr, cyfle idych chi ffeindio ffactor cyffredin mwyaf a lluosrif cyffredin lleiaf, parau o rifau gwahanol. Fel dwi'n deud, mae'r dull cyntaf nes i ddangos efo'r diagram y fen yn gweithio dda efo'r rhifau mawr. Mae'r ail dull efo'r rhestru'r ffactorau a'r lluosrifau yn gweithio reit da efo'r rhifau bach. Ar ôl i chi roi cynnig arni, mae yna gyfle nawr idych chi wirio'ch atebion chi efo'r rhai cywir sydd nawr yn cael ei dangos mewn coch ar eich sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.